Gender equality is when everyone has the same opportunities, rights, and privileges. People deserve to be treated fairly. Everyone is treated with respect in all aspects of their lives, whatever their gender is. The situations that women have lived throughout history have made the fight for gender equality about women having the same rights as men. Let's look at some examples. Women are not allowed to express their opinion. Sexual harassment. Unpaid domestic responsibilities. All of these are the reasons why they have taken to social movements, fighting against injustice and inequality in their rights. Between 2019 and 2022, nearly 40% of countries, home to over 1.1 billion women and girls in 2022, stagnated or declined on gender equality. Global results. Table 1.1 shows the 2024 Global Gender Gap Rankings and the scores for all 146 countries included in this year's report. Although no country has yet achieved full gender parity, the top 9 countries have closed at least 80% of their gap for the 14th year running. Performance by Subindex. The Political Empowerment Subindex registers once again the largest gender gap, at only 22.1% of the gap closed and the greatest spread of scores across countries. Iceland stands out as best performer. Here's the state of gender gaps by Subindex. Progress over time. By calculating how much the gap has, on average, reduced each year since the report's first edition in 2006, using a constant sample of 102 countries, it is possible to project how many years it will take to close each of the gender gaps for each of the dimensions tracked. Eurasia and Central Asia. Eurasia and Central Asia ranks 4th globally in gender parity at 69%. Economic parity is improving, reaching 68.8%. Southern Asia. Southern Asia has a gender parity score of 63.4%, the second lowest globally, with a slight increase of 1.1 points. Progress is driven by improvements in India, Pakistan, and Bangladesh, while Sri Lanka, Afghanistan, and Nepal have declined. Full parity is projected in 149 years. Europe. Europe leads globally in gender parity at 76.3%, with 1/3 of its countries in the top 20. Iceland, Norway, and Finland rank highest. In economic participation and opportunity, Europe ranks 3rd at 69.7% parity, with declines in women's senior roles in 17 countries. Political empowerment stands at 39.1%, with recent slight declines. Iceland, Norway, and Finland lead this subindex. Latin America and the Caribbean. Latin America and the Caribbean has reached 74.3% gender parity, the 3rd highest globally, with a 1.7-point increase since last year. Nicaragua, Costa Rica, and Jamaica lead. Economic participation and opportunity is at 65.2%, with notable gains in Jamaica, Honduras, and the Dominican Republic. Educational attainment is nearly at full parity, 99.2%. The Middle East and North Africa. The Middle East and North Africa has the lowest gender parity score at 62.6%, down 0.9 points, with full parity projected in 152 years. The United Arab Emirates, Israel, and Bahrain rank highest. For participating organizations: UN Women, Association for Women's Right in Development, Womankind Worldwide, Center for Reproductive Right, Plan International, Women for Women International, Equality Now, Women's Environment and Development Organization, Men Engage Alliance, Global Fund for Women. How important of equality? Equality reduces poverty. Equality leads to healthier communities. Equality extends people's lives. Equality can reduce violence. Equality improves education.
Equality would improve disability rights. Equality is good for the economy. Equality addresses unfair justice systems. Equality is reached through equity. Equality matters to human rights. Equality between women and men in society. Both genders have equal opportunities and rights in all aspects of life, including opportunities for education, work, and decision-making. Everyone is equal, without being limited by their gender at birth. This simple yet powerful idea is at the heart of gender equality. For too long, people have faced restrictions, stereotypes, and barriers simply because of societal expectations tied to the gender they were born with. These limitations can affect access to education, career opportunities, leadership roles, and even basic respect in everyday life. Gender equality means breaking free from these restrictions and recognizing that everyone has the right to pursue their goals, express themselves freely, and live without discrimination. To achieve this, we need to raise awareness about the inequalities that exist and take action to challenge them. This starts with education, teaching people to question biases and embrace the idea that everyone deserves equal opportunities. It's also important to support initiatives that promote fairness, such as advocating for equal pay, inclusive policies, and representation in leadership and decision-making roles. By having open conversations, challenging harmful stereotypes, and amplifying diverse voices, we can create a society that values people for who they are, not for their gender. When we see beyond the labels assigned at birth, we unlock a world of possibilities where everyone is free to thrive and contribute. True equality is not just a goal, it's a shared responsibility that starts with us. Together, we can build a more inclusive future for all. By discussing, integrating, and opening up, the progress is sure to come. To create an equal world, we must stop the injustice. All of this is for a chance at a better future for the newer generations. Carefully assessing and fixing problem one step at a time, we can right the wrong. Growing global awareness on gender equality is essential to fostering a fair and inclusive society, where everyone has equal access to opportunities, rights, and resources, regardless of their gender. Amending outdated and unjust laws on gender equality is a crucial step toward creating individual lives and the broader society. Many existing laws either perpetuate gender-based discrimination or fail to address the evolving realities of gender dynamics in the 21st century. Reforming these laws requires collective effort across governments, legal systems, civil society, and individuals. Growing global awareness on gender equality. Raising awareness through education, media, and advocacy is vital to challenge stereotypes, break biases, and promote equality worldwide. Making funding more accessible for women. Providing women in need with accessible funding, such as microloans, scholarships, and grants, empowers them to overcome hardships and thrive. Unionizing a strong female workforce. Organizing women empowers them to advocate for fair wages, safe conditions, and equal opportunities, strengthening labor rights for all. Making education accessible. Providing education for impoverished women breaks the cycle of poverty and empowers them to lead and create change. By addressing these 5 key areas, we can pave the way for a more just, equal, and empowered world for women everywhere. Since the issue we are discussing is based on gender, it is only fair to include the members of the LGBTQ+ community, considering that the equality has not been established between males and females. We could only imagine that the issue the members of this community face. What is your opinion on women's sexual rights?
In my opinion, it is the first and foremost righteous thing for all women and girls around the world should get equally. Even though women and girls represent half of the world's population and half of its potential, there are still discrimination, exploitation, and sexual harassment among those girls and women around the world. So that's why this is very important for us to create our shining future. We need to fix this problem immediately. To make our shining future be real, we need to end all discrimination. We need to recognize their differences and treating them as human beings. What do you think about the gender equality between women and men? Well, I think that we only separated by biological functions and physical strengths, but we have something that very, very same, and everyone has. We are human. We have thoughts, we have feelings, we have power, the power to create machines, the power to create happiness, the power to make this life free and beautiful, to make this life a wonderful adventure. And if we are all united, we can change this world completely. We can make our world be better, lively for the place, for our next generation. What is your opinion on women dressing provocatively? Well, I think that it's about their rights. Everyone has their own rights to feel free for what you want to be. We are in the era that you can decide what you want to be, who you want to be, or whatever you want to wear. But anyway, you need to be careful about the plagues and the occasion that you need to attend. You need to be careful about the rules and the laws. So just follow those regulations. But you want to wear anything, it's your choice. What would you improve? Policy, women's safety, and public in and workspace. For me, I think I would like to see the stricter law against harassment and rape crime, both in person and online harassment, because I think online harassment is increasing these days as social media is booming in this generation. How do you view the progress of gender equality today? I think the gender equality in Thailand today is getting better and better, not only for LGBTQ+, but also for women. However, as a woman myself, I think we are still facing some challenges such as unequal pay in Korea and balancing in life between work and family, as there's some people in the society that think family stuff are women's job. Yeah. Do you think women face unfair judgments based on appearance? How can we change this? Yes, I do think women are still facing some unfair judgment based on appearances. I think people should start focusing on personality or skills and potential more than appearances. But however, I think the society is still improving, and I hope this unfair treatment will be gone soon. What challenge have you faced in as part you are the LGBTQ community, and how you overcome? The challenges I face, there's a lot. Someone here does not take me seriously because I am queer, and yeah, discrimination is pretty predominant in Thailand, so that's another thing. But as I accepted who I am and work my way through and finding out more about myself, I kind of make peace with everything, and that is how I overcome most of my challenges. Once in a while, you just get used to everything, and then you just become yourself. Yes, everyone should be yourself. What is the most issue for LGBTQ community for today?
I would say the law and the system failing us because the education system still stigmatize the LGBTQ community, and there are more laws that restrict and prohibits us from taking part in activities and rights that the heterosexual counterpart of our society can, but we can't. So that's another thing. Yeah. And you want some new law for Yeah, LGBTQ of community? course. Of course. The law right now, there's a lot of problem with it and it's pretty outdated. I think it needs to be revised and changed. You have some advice for the LGBTQ for nowadays? I get that sometimes, things are hard and people can be discriminatory, but at the end of the day, you are who you are and you can't change that. Just, take your time, be yourself. And once once you made peace with that, you came to realization who you are and what you are, then eventually you'll be happy. Just, don't take others too seriously. Life is a journey. Have fun. คุณคิดว่าการศึกษาไทยเนี่ยเด็กนี่สามารถเข้าถึงแล้วก็เท่าเทียมไหมครับคิดว่ายังไม่ครับเนื่องจากมีทางด้านฐานะของเด็กแล้วก็โดยเฉพาะของพื้นที่ชนบทครับ ส่วนตัวก็คิดว่าการศึกษาไทยยังไม่เท่าเทียมค่ะเนื่องจากจริงๆมันได้หลายปัจจัยเนาะแต่ปัจจัยที่จะเห็นชัดก็อย่างที่เพื่อนพูดไปเมื่อกี้ก็ได้ก็คือในเรื่องของการแบบในเรื่องของฐานะคือถ้าฐานะดีหน่อยก็แน่นอนว่าโรงเรียนมันก็จะมีคุณภาพตามไปด้วยตามจำนวนเม็ดเงินที่เราจ่ายไปแล้วก็อีกอย่างนึงคือไม่ต้องเอาฐานะก็ได้เอาในเรื่องของความสะดวกสบายและการเข้าถึงอย่างเงี้ยไม่ต้องเปรียบเทียบต่างจังหวัดกับในเมืองก็ได้เปรียบเทียบในจังหวัดเดียวกันแบบในจังหวัดเดียวกันที่เป็นโรงเรียนใหญ่เป็นโรงเรียนประจำจังหวัดกับโรงเรียนที่อาจจะเป็นโรงเรียนรัฐเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยคือบุคลากรที่มีความสามารถส่วนมากมันก็จะอยู่ในโรงเรียนใหญ่ๆมากกว่าถูกไหมล่ะเพราะฉะนั้นก็คือเด็กก็จะได้รับองค์ความรู้ที่ไม่เท่ากันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันก็เกิดความเหลื่อมล้ำอยู่แล้วค่ะคิดเห็นอย่างไรกับเซ็กเวิร์กเกอร์ถูกกฎหมายในไทยครับก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับผมเพราะว่าปัจจุบันก็มีการค้าขายบริการนะครับผมมีทางด้านขายซื้อที่ข้างทางหรือว่าขายที่แบบอาบอบนวดพวกนี้ครับเป็นเรื่องปกตินะครับผมก็สมควรครับแล้วก็ลดการอัตราการข่มขืนด้วยครับผมส่วนตัวนั้นนี่มองว่าเซ็กเวิร์กเกอร์เป็นเรื่องที่ดีนะคะช่วยลดปัญหาในเรื่องของปัญหาทางด้านอาชญากรรมด้วยค่ะแล้วก็ช่วยลดการในเรื่องของการข่มขืนด้วยเพราะว่าจากที่สังเกตดูในประเทศไทยก็ถือว่าเป็นประเทศที่มีการข่มขืนค่อนข้างสูงพอสมควรเลยค่ะแล้วส่วนในเรื่องของมุมมองเกี่ยวกับด้านเซ็กเวิร์กเกอร์นั้นปัจจุบันก็ยังมีในเรื่องของด้านลบที่มองเกี่ยวกับว่าเซ็กเวิร์กเกอร์นั้นเป็นสิ่งที่ยังไม่ดีกว่าค่ะคุณคิดยังไงเกี่ยวกับการคุมกำเนิดในวัยรุ่นครับในความคิดของผมนะครับก็คือมันจะช่วยลดในการตั้งครรภ์ที่ไม่พร้อมของผู้หญิงได้ครับแล้วก็ส่วนตัวค่ะนี่คิดว่าเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็เป็นเรื่องที่แบบสำคัญที่ต้องส่งเสริมให้แบบเด็กวัยรุ่นทุกคนรู้ว่าการคุมกำเนิดเนี่ยมันส่งผลแบบดียังไงก็คืออย่างลดการตั้งครรภ์ที่ไม่พร้อมแล้วก็ในเรื่องของปัญหาต่างๆที่จะตามมาเช่นแบบว่าเด็กที่มีผู้ปกครองที่ไม่พร้อมกันดูแลก็จะลดลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะสังคมมันก็จะอาจจะดีขึ้นเนาะคิดเห็นยังไงกับการคุมถุงชนครับไม่เห็นด้วยครับผมเพราะว่าความรักก็บังคับใครกันไม่ได้แล้วเพราะว่าความรักก็แบบอยู่ที่จิตใจครับทำให้ถ้าเรารักแบบมีความสุขเราว่าอนาคตเราสร้างฐานะที่ดีได้มากยิ่งขึ้นแล้วก็ปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่นะครับว่าพ่อแม่ที่แบบฐานะที่ไม่ค่อยจะมีนะครับแบบไปบังคับลูกให้แบบมีฐานะแบบเป็นมีแฟนนะแบบมีฐานะที่รวยมากกว่าครับผมก็ไม่สมควรอย่างยิ่งครับโดยส่วนตัวก็มองว่าไม่เห็นด้วยเหมือนกันค่ะเพราะว่านี่มองว่าเรื่องของความรักควรเป็นเรื่องของคนสองคนซึ่งถ้าเกิดว่าถ้าเขารักกันจะเป็นอะไรที่สามารถใช้ชีวิตคู่ด้วยกันอย่างสวยงามมากที่สุดแล้วค่ะคุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับที่ผู้หญิงมองผู้ชายที่โชว์ซิกแพคครับ
ก็เป็นเรื่องปกติครับเพราะปกติผมก็ถอดเพื่อโชว์อยู่แล้วครับ ก็สำหรับในมุมมองผู้หญิงนี่ก็รู้สึกว่าอ่า เจตนาเราค่ะไม่ได้เป็นเจตนาที่จะแบบมองเพื่อ harass เขาเราเป็นการมองผ่านๆแบบชมความสวยงามอะไรอย่างนี้เนาะก็ถ้าแบบสายตาเราไม่ได้จดจ้องอยู่ที่เขาอย่างเดียวไม่ได้เป็นการ harass นี่ก็รู้สึกว่าไม่ได้ผิดอะไร คิดยังไงกับการที่เด็กถูกถ่ายโดยที่เจ้าตัวไม่ได้ยินยอมครับ ก็ไม่สมควรทำอย่างยิ่งครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มีการละเมิดสิทธิกันนะครับผมก็ทุกคนต้องยินยอมทั้งสองฝ่ายนะครับว่าเราจะถ่ายอะไรพวกนี้ครับ ก็ไม่สมควรครับ ส่วนตัวแล้วก็มองว่าไม่สมควรเหมือนกันค่ะเพราะว่านี่มองว่าสิทธิส่วนบุคคลนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับใครหลายๆคนถ้าเป็นคนที่อาจจะ introvert หน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วนี่ก็มองว่าควรได้รับการยินยอมก่อน คุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับสื่อโซเชียลที่มีผลกระทบต่อเด็ก แล้วก็เด็กอายุเท่าไหร่ถึงจะสามารถใช้ได้ครับ ก็มีผลกระทบต่อการพัฒนาทางความคิดทางอารมณ์ แล้วก็ทักษะของเด็กครับ แล้วก็อายุที่ควรในการเล่นโซเชียลก็คือประมาณอายุ13 ปีขึ้นไปครับ เพราะว่าเป็นอายุที่เหมาะกับความคิดของเด็ก เพราะว่าความคิดของเด็กนั้นมีที่ความคิดที่โตขึ้นแล้วอะครับ ส่วนตัวนี่คิดว่ามีผลกระทบยังไงนี่รู้สึกว่ามันมีทั้งด้านดีและด้านเสียค่ะด้านดีก็คือถ้าเรารู้จักใช้มันก็จะเกิดด้านดีเนาะแต่ถ้าด้านเสียก็คือถ้าเราถูกปล่อยมันครอบงำเราเนี่ยมันก็จะเกิดด้านเสียอยู่แล้ว ส่วนอายุเท่าไหร่ถึงจะสมควรใช้เนี่ยนี่รู้สึกว่าประมาณ15 ปีกำลังอยู่ในช่วงแบบว่าจะเข้าสู่วัยรุ่นนี่รู้สึกว่าช่วง15 ปีกำลังดีค่ะ คิดเห็นอย่างไรกับการที่เด็กถูกทำร้ายจากผู้ปกครอง แล้วผู้ปกครองบอกว่าเป็นการเลี้ยงดูครับ ก็ไม่สมควรทำครับผมการสั่งสอนแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าการให้ทำร้ายเด็กนะครับ เป็นแบบเหมือนแบบทำให้เด็กทรมานพวกนี้ครับ ก็ไม่สมควรทำครับใช้ถ้าเราใช้แบบสั่งสอนเด็กด้วยการสั่งสอน มันจะเป็นเรื่องอะไรที่ดีกว่าครับ เพราะว่าเด็กก็อาจจะเชื่อฟังครับผม อยากให้เปลี่ยนวิธีการสั่งสอนมากกว่าค่ะ เพราะว่านี่มองว่าถ้าทำร้ายเขาด้วยการตีมันจะส่งผลกระทบต่อจิตใจเขาค่อนข้างมาก แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คืออยากให้หลีกเลี่ยงคำพูดที่ทำร้ายจิตใจเด็กด้วยค่ะ เพราะว่าในส่วนนี้มันก็ค่อนข้างเอฟเฟกต์กับเด็กพอสมควร